Saan mo ano? Yung kamay mo dapat. Yeah! Happy birthday, Rodalie! Yes. Thank you po, madam, sa cake. Salamat. Game na to. Happy birthday To you. Happy birthday, senior citizen. Thank you. Happy birthday. Kanina pa yun siya naghihiling. Hmm. Kailangan meron pa daw din siya. Napilitan Pantayin mo yan. Pantayin mo yan. What? Pero, Ha? pantay dapat yan. Baka makalamangan pa yan. Ay, saglit lang. Pakakain naman kunwari ako. Cake ko. Oo. Kasi natapos ko na magkakat na. Oh, matagal na. Kain naman. Para kay Tirod. Salamat.